Som athai avelo, kanghon rup angrong pen ne khei adim keme. Kardom. Karbi Anglong Live along pen neli Sami Julie Beypi. Lapen pini labangso lamthe si ajai mek along pen nanglitum aphan nangkevanpi lake kopi aphuthak ma ke nanglitum chini ke tahai po. Athe pima non het jong neli asapso alunjir setame, lun thekthedet setame nanglitum aphan nangparju-ik-etlo. Tangte angton pen chethan amik lonang. Som athai avelo, kanghon rup angrong pen ne khei adim keme. Bangso alunjir lake ahut isi Karbi Anglong arlo atok ano kachethang plup alunjirlo. Bangso alunjir kelun lake nanglitum ta chini tahai po, alangli lake Karbi Anglong arlo nongnam kachethang plup alunsepo Pansing Kro, alangli kelun alunlo. Kro asangho alangli kelunsepo lapuchot kalisi, penang 2021 aningkan Best Teacher anong-e setame kelongpon abangphulo. Alangli non amat Bithilangso LP School si lothan unbom. Kro asangho lun kelun pen le nongnam kachepalongpon lapuchot kalisi lothan abang pulote kopuson pensi kedo kethak nangjima, lapen school ahem kosonsi kapangthir-et nangjima, lahai aphuthak setame apun achak kedo pen ajok Best Teacher lapen Best School anong-e setame kevan thek abangphulo. Lasi alangli pen Karbi Anglong Live Special Correspondent Bikrom Teron ahin pen kachingki chethan lapuson do. Lasi alanglitum along pen ilitum arju-ik lonang. Tangte lang-ik tha. Som athai avelo, kanghon rup angrong pen ne khei adim keme. Som athai avelo, kanghon rup ang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini itum Karbi Anglong Live pen puthot dak Den Arong ahavar si dolo, dak Den Arong ahavar along ilitum kadokave itum ta chinilo, ilitum kachinghon nei, ilitum Karbi Anglong nijang nihang pen nongnam kachethang klong lunsepo lapen jutang ahin kachinghon thektik abangphu, 1983 pen Cultural Society pen kacherapdun abangphu, kangsaidun abangphu pen chenglok, alangli ke Karbi Youth Festival along setame penang anong-e kelongdun abangphulo. Isi nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan man pen chipipon itum lapen alangli non het jong, alangli lothan abang, alangli abangke non het jong Samelangso block ahin pen aningkanvang Best Teacher labangso anong-e setame alangliphansi penang 2021 aningkan apharman alangliphansi labangso anong-e pajirponlo. Lasi alangli ke government school alongsi lothan abang si ilitum Karbi Anglong government school lapen teacher atum aphan isi awareness aputhak, lapen alangliphan labangso anong-e kelongpon aputhak ilitum lamthe si arjupon thunana. Lasi Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thek cholo. Nangliphan ta kardomlo, lapen Karbi Anglong Live kelang abangphu bangphi atum ta neli pen kardom pajirlo, kardom. La nangli career labangso teacher labangso anong-e kelong aputhak. Oh, chethan damlo pote kechengsi pen chethan damlo pote neli ke teacher lason manji pu neli chemathathe. 1983 pen 1994. Laso adak ke neli culture alongsi, mate jutang jupat alongsi penang kacherapdun do. Tebon seta kopai kemelo neli hem kadokave keboi kesung lahai nangmatha pensi 1994 aningkan neliphan hini laso job nangchotlo government pen. Isi abang forest department along, isi abang ke education department along. Kolo abang along nangli kenangji pu neliphan nangchotlo. Neli ahin pen mathalo. Ajan noi itum Karbi akhei atum kelu kelong pen jongsi chethan chimum ponji lahai aputhak jongsi klemdam nangji pulote job si klem ta teachers along klemlo pote mesenji pu neli ahin pen mathasi teacher si klempo pu. Oh. Neli la teacher abangsi mane chongvaidunlo. Chongvai. Laso chongvai pen 1995 neli appointment longlo. Pen non het jong la Teachers Day 80 angdeng kechok ala Doctor Sarvepalli Radhakrishnan amahang kethek arni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department ahin pen neliphan Samelangso block along angkang along pen Best LP Teacher Award neliphan pilo. Lasi labang ke Education Department Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum BMC Tokbi sir aphan ta chorolo. Pen labangso anong-e kelong pen neli lasonsi chemathalo. Nong-e kelong ke ke-u noi pihek noi, seta isi arpu do longlok aphi. Best teacher pu neliphan nong-e nangpidet pen aphi abang ke lason akesung si neli nanglelo, aphrang ko-an ma neli school along chepaduk. Non la-an sose si neli chepaduk nangpo lason si matha. Lapen neli school along kechepaduk de, lake neli mena, neli chethan cheparu kanu. Koson kopi pen kangvai tong neliphan la 2021 aningkan Samelangso block pen best teacher nangkangvai lone. Kechengsi alam abang ke neliphan biodata nanghanglo. Biodata ateng pen neli pilo, neli po, neli pei amen pen jenglo, neli mehang kethek arni pen aningkan, pen non an neli keklem kedam. Culture along cherapdun, ketok kelang along cherapdun, kaprek kaprek asai lahai neli chepaklanglo. Laso ateng pensi chu September 4 arni neliphan phone nanglo. Ya penap la September 5 Teachers Day along, nangli 9 baje apor, Autonomous Council Secretariat Hall along nangpali nangji pu. Lalo. Lasi neli biodata ateng pulote school along neli 2009 lapen 10, laso session ahut Sarva Shiksha Abhiyan mission ahin pen best school non academic lapen academic performance laso award ta neliphan nelitum school aphan pilo. Lapen Luwejong kedamtang Bhubaneswar ahut nelitum A plus chelang lo. Lapen la abang ke laso credit ke neli inutvet neli lapu kali, nelitum SMC atum chepaduk dun dolo. Lapen neli assistant teacher Roton Kramsa, alangli ta penang chepaduk dunlo. Alanglitum kadokave isi a-team pen chepaduk ajoinesi A plus manonglo. Lapen eson abang lalo, neli kelun alun, lapen neli film along pini music direction itu, anparta script ketok, kadokave lahai pen nanglangsi halaso sir atum nangpulo, school along lo kethan ke madu kethanpo. Seta lapen akaprek kopipi activities doma. Lahai chethan pensi, lahai pen kelang pensi neliphan non 2021 aningkan pen neliphan laso nong-e nangkepi dopo. Lasi neli choningri lo kadokave teachers atum ta. Alanglitum ta lason akaprek kaprek asai keklem ponji pu. Laso aphan ta bor-i nangji. Lapen laso keklem along ilitum osomar aphan ta ili kethan osomar aphan ta akimi. Athema Karbi Anglong along ke kipu parlam kali, kaprek kaprek district along ke LP school, government school mokha ke mondir asonsi bang kelana pon, teacher atum chepadukpik, pen guardian atum chepadukpik, school hem isi mondir asonsi bang ke, kaike mata, Anan ni bang ke rong asor chedak lang nang. Lasi rong asor jongsi henu pute biroi phakroi asor. Jongsi teacher si inut ta, dak lo, kosonte, lason kemanji, ang avedet tahai. Lapen ison abang ke, jongsi teacher ason quarter ave pusita. Jongsi chowkidar pi pulote, lapen school pen ni kelang abang dokok. Non along ke pandemic laso season lo, la kan hini abang ke, teacher ason, penang teacher atum ke school along chelang jedet atum si ke-ong. Lasi laso isi ke halahai atok ano kedo school along ke aphrang ko-an ma keheno, non sa bisi keheno, lason ta. Neli abang ke haladak isi abang ke khela pini ta mati ne men pini pen chelang ke ni ha. Absen lapen nang nelitum a-field lo, school atum lo, isi a-field lo, laso field lo. Khela pibom ko, football kepathu pibom ko neli school along chedam dam ko, field me henu lahai ta chelang mo ko pusi. Asa ko la nongpi nonglo atum pen ke akejok lapu kedo. Lahelo, isi abang ke hadak rat atum jongsi cherok tok, jongsi do, oke. Hadak kethan, laso teachers ta chirok kok. Lasi kechengsi ke teachers ke lo than abang lo. Lasi lo than abang ko arpu endet aphi lo pulote school hem ke lake damsi keme. Non laso la corona laso ahut resek ta. Mentune mentune pen school hem chedam nangji. Chedam nangji. Apor jongsi chelong mane, pilo la inutvet ke damji mati. School si dolongle puchot mati. School along seta inutvet ba teachers banghini pini chenglai dam. Ba SMC atum pen ta dak meeting pati bom. Pen isi abang lalo, jongsi itum high school permission nangji, kechengsi teachers atum ke lo kethan, aphansi atum pen than lo ko, lake lo kethan abang ke kechengsi alam thil. Laso aphi ako hadak local amonit atum pen. Hadak kaprek kaprek organization do ta. Self help group kita doji. Doji. Non along ke kopine ne lason club ta doji, doji. Anpar party atum ta kopine committee doji. Halahai atum pen ta kisuman share lo pulote school along ke ta niji ha. Alanglitum pen ta body up. Lason ke theklong bomlo, nelitum ahut ta lason. Non anta nelitum abang ke iphrang, non anta inut banghini teacher atum ke nelitum aphan than ta, teacher atum dun na. Lahai teacher atum aphan non ta nelitum aman pi. Seta non nelitum kethan a-osomar nelitum aphan aman pi. Ba alanglitum kethan a-osomar ta alanglitum aphan aman pi. Lapuson do. Ladak abang ke isi chematha damlo pulote, nelitum teacher. Laso kedo kethan. Abhinata. Abhinata. A-ot adu. Alang kecho kejun. Ta koson ma. Lahai ta chematha. Oh. Non pudamlo pulote neli along ta doji, inut banghini neli than ta lason koson respect kechipi. Koson inut banghini doji. Ta ya ke avedet lason ta dolo. No. Lapen si neli kado teacher samantha pulo, je nelitum kedo kethak, kedo kedam, kecho kejun, pindeng sumpot, pen thiklo, mane la class kedam punctuality, kado lahai abang si maintain pamelo pulote, inut aso aru le nang rati hormu kirim abang no. Nang aru le nang avi gavi abang no. Amena teacher aphan theklok aphi lo pulote tongjui ture nang. Lason tongjuiji. Jongsi a-teacher abang, jongsi anta kecho kejun, kedo kethak, kechingki kechethan ta, jongsi amena a-ot adu, kenure mana pulote, halaso teacher sangno abang ke lason tongjui, lason mara jaji. Na la film along ta theklong le. Nanglo master ke pupo la CRPF officer dun long pu sitame isi message pale le no. Ba lason do jak birthday puno na biya along puno. Osomar atum, alang osomar ta do abang si bor dun rapet, bor dun rapet, bini mo rapet. Ni, lapu lo pulote, la abang ke, hala osomar atum pen si jir. Ya, jirpo seta, rati kecho jirpo. Lason si chemang. Mandar pen. Itum teacher ta lason do. Ujong si hala matha rong pulote. Na, na. Kori thai pen. Lason si neli pen matha damlo. Lason pen thai, mena dress kechenghok. Mena pindeng sumpot kechenghok. School along mena pindeng sumpot. Lason te message. Te school along ke, ahok ke neli pudamji pulote, school kecharli osomar, dak ke Karbi, Boro, dak ke Kachari, dak ke Ohomia, dak ke Bengali, lason avedet nang. Student ke student no. Student ke student. Oke, dak ke laso jati alam abang avedet nang. Oh. Assam along, Assam pen langdamlo pulote, Assam state pen langdamlo pulote, ilitum lake, ilitum Karbi Anglong district abang ke paphi pi alang education ahin pulote. Laso education quality jasemet la government school atum kepaphi hu ajoine si ilitum la thek anta isi akan hok. Lapen council atum jasemet education department ahin onsi klem pon nangji ma. So, kopilo nangtum thekdam long as a teacher na experience dam, nangli kai, nangli la-an aningkan nangli lo kethan ahin pen. Nangli kethekdam long ateng dulu itum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom education department atum. Mate aphrang pen non an kopilo kachekelang? La kedamlo pulote, ne lehuji. Chihek pen nangli. Oh. Lehuji. Dak kechokche ta lipo. Kechok ta lipo. Kechengsi alam ke government school maka aphan non adim kopi apot ne, osomar atum ta kepangpret dolo. Guardian atum ta kepangpret dolo. Government atum ta kepangpret dolo, ason mana. Athema private school nangklanglo, pen ke private school along admission longledet na. Pusi guardian atum hem si aphrangsi, mane lo than alam. Hadak admission palongdunde. Bonta government school along admission palongji aphan ke latum lo than these se. Hadak ke akejoi lo. Oh. Lahenlo, dak ke guardian atum ta jongsi la government school along kachun osomar atum aphan admission palongji. Dak ke akejoi lo. To masi tuplot tuplot pen masi kecheng ha, hem pen ta nangkali pinsi. LP school along nangpajun. Dak ke, hem kosonsi kethan kepacharli cheng ma, lasonsi osomar aphan charli nangkok. Lahenlo kanglem dam ke. Ke government, private school atum ke hem pensi dak ke theklap. Pen theklap, bete laso admission ma ding. Lapen latum tuition ke ne pipo, pipe pulote laso si mekani drop lo pulote laso class along drop lo pulote. Laso ma rong ta latum pen laso school pen koi nangji. Lahai si bisi tuition pen sita, result pen sita. Da government school along lason ave, je English aphan, tatai khel re sita susu aphan ke, mane, pilo, laso school pen, kaprek din koi na ko kurson aron ave. Aron ave, pen jongsi aso bang thekthedetlo pu sita, kosonle remedial teaching pini pen sita laso aphan, atangti, class along pon nangji kurson, class bang rong. Amatsi kethek ke atum tangka maha ke atum an bang ke, government school along ke, la, pass lo, komat kethek ke atum private school along si chetoi atum, osomar aphan pinchong pulote private school along. Laso gaps kedo jang. Lason. Pen isi lalo, government atum ta, kematha nangji, do mane ilitum si kematha dunchot, government atum kopisi keklem si ma, hala bang ilitum kehidun nangji. Oh, lalo. Athema hala alanglitum keklem ta, kopine kome educationist thekser abang pen, pine suggestion pensi, keklem ponji. Kebon sita hala, policy mukha mesen, kebon te, laso policy jongsi klem ke, pakka do te, chun chide jelang te. Sita non ke, na keklem ko si, ning arlo pen, mane ne klem vekji, pu matha the ko te, government along jari bom atum ta, la government school aphan kaprek ke, athema, neli themlo asonlo, alanglitum, komatne komatne aphan neli jongde, sita lason adokkok tahai. Komatne ke education EM. Komatne education EM lo, rong along school pine visit kedam pine pudelo. Sita amena ke private school si, kepangcheng. Bari bari private school pangcheng. Lason pulote alangli, lasonsi government school aphan initiative. Initiative. Hadaksi osomar do-o nangji. Hadaksi, osomar, pen collection long nangji. Lahai nang charang di matha do. Sita neli isi ako government aphan neli nangke. Non, kadokave school along ta, single teacher kedo longle pu. Oh. Lahai lahai teacher. Terus ke penang ke single teacher do. Pen double teacher kedo ta single teacher ateng. Oh. Athema ke people lo non, headmaster pen aphan ya, la polling station along ketang, so headmaster pen ke atam dopikpik. Latum ke class kethan along si ke-ong. Election na duty, agency, NRC, kopine census, population census, kaprek kaprek duty petangpo. Pen la drok SSA pen, cuman, akam keklem nang class kethan along si ke-ong. Adu ke la sita single teacher ason mande pen ta. Lasi teacher asaphan kapak te mesen si. Oh. Okay, son. Son. Lasi, jongsi, ilitum kemo la private school maka ke one teacher ke. Subject tin lo. Subject tin. Subject tin, class tin. Tin. Non ke nelitum along ke la LP teacher pulo tangte, nursery pen class 5 an. Subject ke dolo. Seta teacher ke dolo. English ta lalo, Assamese ta lalo, Maths ta lalo. Kaprek kaprek subject ta lalo, lasi klem nangpo. Pen isi a-room along tanglo ko, tha isi room osomar hangjokpo. Laso room along tanglo ko, te lapu hangjokpo. Mami chichok atum dolo, ama atum lake kechelem atum dolo. Lason lo pulote, isi school pen sung. Isi teacher sapai kan si akam pon. Washroom ya teacher, nursery ya teacher, kami council pen chiklo yong nong, pine apai nong pira, inut nut ta, la osomar kelana lo, pen teacher. Lason painong pon he. Nang pen painong pira, inut nut ta teacher, school tin ta jok un tu, sa pati, ko pen ta do, ilitum along ke school kave amat si hala Purni Bidam si school teacher bidam. No, Purni Bidam. No ta Purni Bidam teacher bidam. Ako ko Purni Bidam si teacher bidam ko lason abang ilitum along. Ini bang do la. Kita terang itu dulu. School ave pulote ahok teacher ni neng pulote alam along kaprek kita nangkok. Dam nangkok. Dam nangkok. Lasi dam nangkokpo, pusita. Non make asonsi chetheng longlo, KSA atum, charli asong atum, angka school do-et nangji, katok ano ta. Laso ateng pensi, government atum ta pulo pulo school ke dolo. Dolo. Lapu do ipi labangso alam nangdejong damlo, ipi labangso atum tong-ak ta, la ME school ta dolo. Dolo. Ta kopi koson one aga kethan lang, kethan atum, lo ke ano, teacher ta. Ave. Hadak aphrang appointment yet lo, seta ta pen bang di, mana di mana ta di. Lasi, laso ta, lahai ta, government atum, la, kami nangji pulo. Pen teacher atum ta amena a-osomar, Karbi osomar ko, ala area a-osomar, pathek nang, si school ni do, hadak aim ta lalo, hadak tebok terai osomar atum, ne ke charli dam, akan kesung tum ta. Lasi dak itum ME school binai pusi, hadak itum matha pensi school kikim lo, pulote. Pen hadak along ta inut mani teacher dolo. Arong along pen teacher kangvai pen ta dolo. Pulote arong itum halaso school kepareng ni arong itum ta body nangji ko. Pen rat ta chetudun nangji ko. Labang ke, oh, ka bang chok dolo tumi tumi pi along. Hadak along ta nelitum along ta bang osomar. Konatsi itum komat ko ta osomar dolo. Pen non along ke aron ta do apot osomar kebi pon ta, jadi mimi ta do. Kalang. Ano child labor atum ne, kalang, ke, kalang. Kini lo mami ke child labor ko si nang ke to kote. Nah, itu kesung do. Kesung. Pen guardian atum lasonsi matha ne child labor ke hala kebi pon kang long ne kesung ken. Guardian atum ta sung. Guardian atum ta sung. Guardian atum ta sung. Kechengsi guardian atum ta sung. Ne, wala, si suma, bang na, na pon, lasonsi. Lasi non la ke chibidam atum ta mami aphan, chibidam atum ta, osomar chingthum dam pin le pu, news kong kami, Chibidam. Nang ke chidu nang tu ja, lahai dolo. Lahai pen chetheklong lo pulote, non Karbi Anglong kanghoiji, wehai aphan abang ke dokok thai lo. Seta teacher, as a teacher pu abang, alangli chematha si. Alang ta drug transfer meme, lapuson along no. Kavidetji aphan. Hadak lake bang la local MAC atum, guardian atum si ningjeji mati. Oh, kalang. Laso teacher ke, lason son chokche. Hala ke mesen. Party relation pusita puta dokok thai mati. Lasi hala teacher abang, lason si chematha si, hadak school along ta cheklem. Lapen ako, ilitum la Karbi Lo Charli Asong nangsengdet pen, penang aphrang abang keklem pon mesen so thek ponlong. Non abang ke la school mane division ahin anat, Lo Charli Asong pen kopilo, non kerap kethek ponlong. Alangtum initiative mane ke-en pon non aphrang pen langdamlo pulote. Aphrang ke alanglitum strict o, teacher atum, arnivang school duty cheram nangji, lapen osomar atum aphan than pame nangji, lapen school kadokave kelang chari kadokave, lapen management atangka muka ta nanglang charidun aphrang student organization atum penang an ingtang aso nang kelang nang thekdunlo. Ta non abang ke lapuson thekdun dong, medal aso si thekdun long. Nangli laso aputhak pulo. La lo charli asong alam jongsi non ma thekdam long pu alam jongsi thekdamlo ke, lake neli longle theklong alam kalilo. Karbi Anglong rat atum theklonglo. Ta neli kamunthi ta lason latum nangpini pen lo charli asong atum school along pen neli dodo. Teachers atum kachetangte, activity chiklem pame me. Tapi lahai alam, komatne komatne, laso lo charli asong pen neli dodo. Seta latum ningje seta latum elongso padeng hoi titi. Alam abang ke danglo, netum alo charli asong atum si kangtang. Netum si ingtangchet. Pu chepaklangji aphan chot nang. Netum si ingtangchet. Jongsi chepaklang theklo pulote, la rat charli asong atum ta alangtum aphan initiative asap pen chot. Pen chetji po. Pu lason ke chepaklang nang titi. Lasi api ke, latum kini detpo, school along ke visit ta kini. Lasi api ke, nani ke, nongnu ta dokok. Konani ke teacher pen che compromise detji. Pu alam ta pen ke arjulonglo. Keklang det titi. Lasi lason kalidet nangji. Teachers aphan action ke-en nangji pulo ke kali mati. Pen alangliphan kasung krungji lok pen ke, monit atum klem nangne. Nangne. Seta alangli duty cheklem vek nangji. Laso teachers duty pacheklem vek nangji pusi alangli initiative en nangji. En nangji. Pen hadak along osomar atum laso school along si dunvek nangji. Pu lason abang si klem nangji. Non hala akaprek adim dam ya osomar atum ta latum vansi. Latum si charli vek nangpo. Pu laso abang si klem nangji. Non abang kalidet. Mane laso teacher aphan asung vek. Pu lason nang arti. Lasi hala dak along si ahut pen hala teacher aphan ta, alang kechokche chetheklonglo pulote. Laso asong atum pen keche compromise ya compromise kevar chiriro. Chiriro. Lason ta lason, ke lason pulote lake angthun dokok. Angthun dokok. Ke lake, api ke compromise ya api abang ke, pintas kan. Lah, nihang ni. Lason ta dokok titi. Lasi la lo charli asong atum, ong tu ong masi, non abang ke, kephere ta, kephere, kephere, komat atum, kan si kephere po, ko ta ta tu bolo, teacher atum ta. Hala isi asong atum, kephere, ino tu, kejong kan, kephere, hala isi atum abang ke, atum dulu, pu lason nang nang. Oh, nang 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 si, oh, tek. Amatsi ke, kephere ya, thai ya, teacher pen, student organization. Lasi la, alanglitum ta non, alanglitum ta langbom pulote, alanglitum ta pachap dina. Ala, ahok, lak tahai ahok, mene. Ahok alam dei, ahok alam lo. Ya, lak tahai mene. Seta, kadokave alo charli asong, an ne di kom de atang pu. Inut banghini abang pu lason pu. Oh, lason. Kadokave atum ke ahok lo, na hala kapu pen nai klem chekle. Student aphan, ke, la teacher aphan, school aphan. Teacher aphan, non school aphan, building aphan. Kadokave sports pen chenglok, kadokave la osomar aphan guide pen chenglok. Laso teacher aphan. Mane career, so, guide pini ta latum pi mati. Hala. Ingtipi kajok, Ingtipi alangli kan ta chethan lo, nangli lam si, nahok sitame dam, nangli artist atum ale, nangliphan senior artist, nangliphan, nangli senior artist chot pu ale alam ani, nangli, bidi suri than pen chenglo, nangli, kaike mata la, ilitum la artist kosonsi ilitum kereng nangjima, kosonsi ilitum man pen chiti nangjima, kosonsi ala, ove kimi atum aphan kosonsi than nangjima pu nangli kaike mata labangso kachera bidung kosonsi nangliphan kaike ta man nangji. Lasi labangso kita lo lapen la nangli kai lam labangso kosonsi kachera. La, Lailo lasi mo neli pulo. Ne Jiten ta lasonsi kipupu do. Bosan ne long ke nangcharlidun meme ke ave. Alangli pulo mane achar pen nelitum dun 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 achar pen arjam dun ko. Neli ta arnisi bak lason chepamanji pu matha tha tang. Seta neli kadokave artist atum aphan alanglitum neli long pen kecharli pu abang ke avedet tahai. Chetong parok pana kopine ketini lason agak kipidun pu alam choji. Athema neli akethek-o artist kali, bang aphan lun kethan, lason thekloji amonit kali. Bonta do non anta respect nangpi atum do, non anta vangbom do. Ne lun kelunji, lun ketok nangji koson ma stage performance along koson sonsi kedodun nangji ma ko ja atum non ove kimi atum khai atum nangkadunji ta do. Te non kedun puji. Kimi lun bipin la. Atum ke non si kardun la. Koson non si kardun pu ma la. Kengkam chojor pu ma non nangkardunbom ta. Oh. Sala neli abang ke kechengsi ke lailo school life ke neli dundunde. Nelitum school neli school life ke dak Denmo High School si neli charlipo. Ladak neli la summer vacation lo te isi function betul. So function ta thepipi. Lasi ke youth festival pini lahai ke non sona junior festival pini ke la Denmo High School along function dolo pote, laso function ke, laso area monit atum anti student ke. Oh, laso chinali. Ni rong rup adu bitum ta vangji. Laso ta neli dundunde, school life neli dundunde. Te koson chinali la? Halaso ke neli dundun joi te ding langdun re ti. Halaso neli tum je po tum la no, pu tum ke tum. Oh. Bonsing Thangchu atum. Oh. Non di kisi tum la, alanglitum hai si, la bapun kitum hai, latum dundunlo. Laso neli ke la function si kelang dundun chot. Oh. Dan neli lun kelun kepangcheng download pote, dak aningkan ni cheteng ni delo, Den Arong along, la Karbi Riso Dorbar. Dak conference nangji. Laso ahut ta pini dundun na la. Matha. Matha. Laso ahut jira dundun lo. Laso henlo teacher atum, jata thekpen nangji podi menalo, pu neli puda. Laso ahut nelitum a-teacher ladak neli do. Ilongso aphan si laso teacher abang chot, dak Denmo High School lo. Non amen cheteng ni Denmo mo neli. Hala Denmo High School lo laso teacher si neli lo, tabla na. Oh. Lasi halaso teacher ko guitar ta neli than than. Oh. Asap sap chord ne, na, laso chord ke la, lason scale lo, labang ke lason scale lo pu. Asap sap nangthan longlo. Laso asap amen neli non, neli non. Ante, nangli laso lun, cheng alun ne nanglun ki non. Labang ke non, asap o neli lunpo. Oh. Somathai avelo, kanghon rubang rong pene, khei adim keme. Somathai avelo, kanghon rubang rong pene, kanghon rubang rong pene. Hapu angtanglo dolo, lapu angtanglo ron. Chiru ma chiru bonta jadi pleng thekthe. Chiru ma chiru bonta jadi pleng un-e. Somathai avelo, kanghon rubang rong pene, khei adim keme. Somathai avelo, kanghon rubang rong pene. Neli mithur proklo. Labangso lunjir la ilitum akuru lo, labang, laso lunjir, lunji pu aning kehang. Oh, kalang, oh. Laso alun rat atum kosonsi kedeng ne, kedengde ne labang neli Pudamde seta nelitum lun kimi akulu pusi pudam. Oh, lun kimi. Karlitang Joysing Rongpi. Oh, okay. Alangli abang neliphan nangpulo, osa, neliphan osa pusi nanghang, osa la nangli kelun alun, nangli ketok alun, nangli atok kepi alun. Laso alun neli lunvekji. Lasi Kaisumbi along la Guru Karlitang Joysing Rongpi kelun do. Oh. Lahelo rat atum deng deng de ke apilam lo seta neli Guru laso alun denglo. Oh. Lasi neli ning kachingsam. Oh, te choro la apor alam do apot nangli ilitum aphan Karbi Anglong Live aphan penang an non uri kimi atum aphan lapen la education aputhak punon lapen do than abang atum abangpi abangpi atum aputhak sitame nangli penang an nangthan nangpachinidun non. Lasi nelitum Karbi Anglong Live aphan pen nangli apor nangchipidun thek aphan nangliphan suri suri kardom pajirlo. Lapen nangli kai dingpi ansose pumen pulo kachethe pading nang, lasi ansose klem me dam me. Lasi nangliphan puthot suri suri kardom pajirsi, Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sitame neli sitame Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot.